Kuuleksä, kun mä en tiedä kus kohaa sen. Siin. Niin superissa. Vai. Ja yksin. Sinä olet ei sinne. No hommiks siis. Ma ei jõudnud hommiku vara vlogida, meil läks suht kiireks. Tahtsime kohale jõuda, et põhimõtteliselt tulime täna siia Benidormi siis kose juurde. Mingi kurikuulus koht, ma ei tea. Hotellist öeldi, et jumala super ilus pidi olema. Et naine oli ise ka seal kaks korda käin. Mitte minu naine, see, kes on tähilis oli. Et käib iga aasta vähemalt kaks korda ja siin ümber ringi ka kõik jumala super ilus. Nagu mäed ja värgid. Ja ma ei tea, 40 euri oli siis takso. Ja ma ei tea, kuidas me tagasi saame, sest meil pole telefoni, mitte midagi, takso siis sinna ei ole. Aga see on hiljem probleem. Lähme siis vaatame praegu seda koske või mida siin kõik näha lubati. Ja etsi mikrofoni ja asjad täna koju, sest on täiesti, me lähme Google Vee kogu juurde jälle ja ma ei viitsi nende kämada. Võtsin ainult kaamera ja selfie sticki kaasa. Et varsti näeme siis. See tundub üpris äge koht. Ja pilet maksis 5 euri vahepeale, noh tümpa. Pole hullu midagi. Päris ilus on siin kõik. See on igal pool keelata selle piiride minemine ja kodes ujumine ja nii edasi. Aga mingi rent pani jumala suvas sinna koske sisse praegu. Ja ma ei tea, vaatab. Äkki lähen ka sala pärast. Ai. See on mingi tohutud kõrge. Me oleme juba päris palju siin treppidest üles läinud ja päris palju meil minna ka ja seal üleval vist ikkagi saab ujuda, nii et me oleme varsti vaatama. Vahel tuleb natuke reegleid ka rikkuda, üle piiri tulla. Aga noh, ma arvan, et on seda väärt igati pidi, nii et varsti näeme jälle. Vahe. Seiklemist on palju meil siin kivide vahele. Ma ei tea, me ei ole kindel, kas see üldse jälle olla toib. Kivid on ka mingi mega libed. Ja kahjub telefoni ka, see võtsin, et oleks saanud korralikku pilte teha. Aga noh, loodame, et viisa tuleb teha vähemalt. Noh. Lontsuga matkamas vol 3.
Oe. No nii. Ma arvan, et me oleme poolel maal praegu. Päris palju on rannitud juba. Ja mõni koht on päris ilus. Sina arvad? Jah. Mis sina arvad? Jah. Tavaline ei loitu. Pole veel kaamera karjunud. Mis sina arvad? Jah. Aga küll me läheme edasi. No nii. Mingi vemp sujub seal, ma ei tea. Mine koopasse. Lenda laivi. Kõva koobas, aga tegelikult kurat, see pähe lendab siis. Ilants koopas. Näe küll. Ma arvan, kivine tundub see igast ajas. Aga nii selge vesi. Nagu igal pool mujalgi siin. Check this out. Mega kaunis ka. Täie ka. Nagu kõik on mäed ja posed ja puud ja vesi ja... Kõik on üli ilus. Noh, kuidas üle saame? Kossid jalaste? Mega, siin on mingas jalas. Varsti filmi. No nii, läksin vist ikkagi kohta, kus ei või olla ja ma olen palli alu ja siin on nii rängad kivi. Üli valus. Aga ma olen vaata. Äkki saan midagi ilusat peale. Oi. Loodan, et ma sisse ei lõika kogule. Mängi terava kiviga. No nii. Sain päris märjaks, särk on ka alt märge. Aga see vesi on nii puhas ja nii mõnus. Et ma ei tea, kas tasub sinna kivide juurde edasi minna. Mis te arvate? Ma arvan, et tasub küll. Ma loodan, et ma ei kukku ega midagi. Lähme vaatama. Selline tunne nagu oleks kuskil džunglis. Aa, seal on ka seal on keelatud, näete. Väravad ees igal pool. Aa, noh, mulle meeldis tekeldustest ka tulla nagu oleks. Käe, luu ja selge, kõik, mis mul alused on. Iga kord mingi kuhugle läheks, jälle mingi jama. Ma ei tea, ma olen mingi sita magnetist. Aa! Aga lähme vaatame edasi. Kõige halvem on see, kui sa kuskil kivi peal kukud. What? I don't have. It's okay.
kivid on tõesti üliteravad. Aga vaade on ka super. Vaadake kui ilus on. Mega. Oi. Oh, kui valus. Peaksite kunagi siia sattuma, siis kindlasti võtke mingit plätud või midagi kaasa, mina ei teanud. Aga ma ei teanud, et ma üldse sellist ekstreemsust siin tegema hakkan. Oh, Ilonits ootab kuskil tagasi. Päis edasi tõlle. Teerada vist lõppes ära. Ja mina jõuan üli ilusa koha juurde kohe. Teem, siin on kõik nii ilus. Mega. Kui valus. Oh, kui libe. Oh. Vaadake seda. Nagu teem. Üli vinge ju. Oh. Aga ja. Oma ette kogemus on see tuleks siia. Päris karm. Oh. Tekib selline tunne, nagu oleks džunglis mingi ahvna, mankina. Teate, mis mul meelest läks? Panga kaartid taskus. Muidugi kiib pallab poole ka. Ja. Oi, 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 oi. See on küll hea ajal. Tekki küll. Aga noh, tegijal juhtub. Ma ei tea, kas tasub sinna edasi minna enam. Kui loonsu juba muretsid raust. Ma jõuan siia kalju vahele. Kalju vahele. Ma näitan teile seda kalju vahe. Üli ilus. Toni siin siis siit üle kivide kuskil. Selle oli juba munad on ju esi. Ja see läheb sügavaks ära, ma ei saa enam edasi minna. Ja ma olen suht kaugel ka juba. Mega, äge, ilus. Ma ei tea, mitu korda ma seda juba öelnud olen. Võimalt. Ei tea, kas oleks halb mõte. Sinna üles ronida korraks palju olu. Ma arvan sama. Let's go. Oh. Kuradi live. Tegelikult vist ei ole väga hea mõte. Oh. Oi, bled, kui live. Ma nüüd ei teagi. See muda kivid on mega live. Jalad on märjad ka. No nii. Ma ei tea. Kuul kalju vahele ma jõudsin. Ja siin ma siis olen. Kindlasti kui küsite, ehk siis 40 sinna ligi tähes, kas see 100 euri oli seda väärt? Otse loomulikult oli. Sellist asja näe iga päev korra elus näed sellist asja.
eluks ajaks jääb meelde veel enam, see filmid ka selle. Mingi väike kohati siin, aga äge tundub. Nagu nii pepu juba jumala märinud. Nii tervist vahelt ei ole. Aga liigume siis edasi. Õige minu tagasi. Aga ma lähen seekord natuke teist kaudu. Äkki näeb midagi põnevat. Siin on mingi natuke maapealset teed. Aga ma loodan, et ma ei pea siit tagasi tulema, sest äkki sealt ei saa edasi. Ja siis on ka jama maja seal. Oi, pläär. Sittist ei saa, jah? Aga keegi sealt tuleb. Et ma ei tea, kuidas siit edasi saab, aga ma vist pean jälle ronima. Ma ei tea, kuidas, aga üli ränk on üks käsi on kipsis ka. Kuule, vaid näeksid, mis olukorras ma siin olen praegu. Ei ole just väga nüüd. Tarzan, ma man. Ma olen Tarzan. Ei ole ma naili. Let's go. Siin on nii libe. Damn. Ma ei tea, see memps kuskilt sealt tuli. Lähen proovin ka, aga ta keeras otsa ringi, ta vaatas, et ma turnin seal nagu. Ma ei tea, mis asi on. Ta vist ei julgenud tulla. Kartis oma elu pärast. Äge. Inge värk, noo. Ei tea, kas palju maad on veel minna. Pole õrna aimugi. Mega. Mingi vems. Liugleb seal vees, kust ma tulin. See on see, kes ma mööda läksin, ta on ikka veel seal. Täitsa ulme ikka. Et jah. Mingi proua proovis sinna minna, aga kohe kindlasti keerab ta kohe otsa ümber. Ei, kui palu! I like sweet lamb. No nii, ma vist hakkan kohale jõuda, mis on see keelu ära. Ja nagu näha, siis turiste vist on seal väga päris palju tulnud. Nii et ma ei tea, neid on seal päris palju. Hea, et ma ikka hommiku poole tulin, siis pannud turvasin. Ma arvan, päeva peale tulevad turvameid ka või keegi, kes vaatavad, et inimesed ei läheks. See on üks suurimaid turismi kohti ja kindlasti ei lubata siia ronida. Selleks on väravad ees juba. Aga tavai. Kohe pärast olen jälle Ilonitsa juures tagasi. Praeguseks pean siit kosest jälle alla saama.
mõnus. Ilm hakkab jälle veel kuumemaks minema kui varem. Ja asja peaks ujuma minu, kui siin ei tohi. Ja seda kvaiti. Eda? See on see koht, millest ma enne rääkisin, siis siin ei või ujuda, siin ei või ollagi. Aga mul on juba savi, ma tõmmasin petid paljaks ja lähen mõrule niist väheke. Kuigi seal on palju turiste, nad näevad, et ma siin olen, aga ma olen kas või natukeseks, lähen mõrule. Ma ei tea, kuidas ma sinna saan. Eks seda kohe näha ole? Ue! Viskame pikali, noh! Mine kanni! Külm, aga mõnus! Värskendav! Täitsa paev! Noh! Mõnus! Super! Vot see on mõnus! Nagu for real! Nii värskendavalt mõnus! Kahju, et ma teist kätte saab ette panna! Teen! Oleks nagu ma ei tea kus kohas! See on nii super lihtsalt! Ja üksi, siin ei ole teisi inimesi, mõni üksid turistipaar, kes julgas ole ja sama moin tulla, aga nad ei julge küll, et tulla edasi minna. Ma käisin enne seal lõpus juba vaata ära, no mitte päris, sest seal läks juba liiga sügavus. Aga oh my god, nii super niisugus, ma ei saa, ma just tahakski siia võtta jäädu. Näe, nüüd sulgi põlastat tänast. Jah, ma praegu siis mõnulen natuke ja lõpetan filmis ära. Varsti näeme. Ma ikkagi mõtlesin, et filmin natuke siit poolt ka, et vastu väikest igaks jooksus. Pärast tuleb midagi jäädma. See on nii mega lihtsalt super. Te kõvete ette, kas mu jalan ulmi jääda. Vesi viis nüüd kuhu. See on nii mega. Kõik on nii super lihtsalt. No nii, ma tulin selle hullu. No mitte hullu, aga selle kose juurde, kus ma enne alla ei saanud. Ja siit on nii rängalt tunda seda lainet, kisub kaas nüüd. Põhimõttes. Lähme poole. Aga ma tahaks pikutada võistki. Mõnuleda võist. See ei ole kaim. Ma tahaks tegelikult sinna saada ja ma ei tea, et mooga kisub ilmest mina. See! Nagu surfaks ja mool on nii nainu. Üli kõvar ees, mine võkki, see vesi on nii jõle siin. Super lihtsalt. Juba lükka mõnud kuhugi. Ei lõvinud see ka seal üleval mängib tarsanit. Äge täiesti super elamus. Pole midagi nii äge. Ma ei ole eksik käinud siin kohas. Mina oleks üli super. No nii, ma ikka ronin siin siia suure kose juurde ka ja lähen vaatan natuke, täiega mõnus. Ausid, see on mega. Ma pidan lähemale lähes, siis tunne, et kost nagu hakkab kaasa vedama või midagi. Väga äge mõnus. Või nüüd
turist on ka palju. Täiega väik. See vesi on siin nii kuredi puhas. Mega väga. Ja, aga ma lõpetan, sest praegu siin on teisi inimesi. Super! Aga tagi ma olen välja siis praegu. No nii, mul on ujutada. Mul oli ka õigus, siin on nii tohutud turiste. Ma ei tea reaalselt, seal on mingi 3-400 inimest juba. Vedas, et ma nii vara hommikud olin. Ja nagu ma ütlesin alguses, tuli ikki kontrollil. Siin ei või iga kõm piirde tees ja ujuda, ei tohiga mitte midagi. Ma sain oma asjad õige lähele õnneks ära tehtud. Ja ma teen Ilonast nüüd mõned pildid ja siis ma ei tea mis me teeme, võibolla lähme sööma. No eks näha, siis vaatab edasi, et ta nii, võtsime siis natuke sõia ja mingi kohalik koht sinna. Ilona võtsis mingi priikad kananagitsatega ja ma võtsin pizza. Varsti proovime takse saada ja selle, ma ei tea mida tegema, eks näha ole, ta või. Tšau! Sõime ära ja siis rääksime selle restorani teenindajaga, ütlesime talle, et ta meile takso kutsuks. Andsin talle viieke, kutsus takso. Ja 31 euri läks ja saime tagasi hotelli juurde. Ja nüüd siis lähme jälle ookeani äärde, aga me lähme seekord teise kohta. See on ka selline rand, aga seal pidi vähem inimesi olema. Ja kui joppab, siis äkki, kui ma viitsin, siis ma olen käinud seal suure mäeotsas ära. Seal on mingi, ma ei tea, mingi rist või midagi seal on. Ma olen vaatanud vaade enne, kui ma viitsin. Aga rannas näeme, toi. Ma lähen siis vette, kui mul on nii pole. Ilona jälle ei viitsi tulla. Tahtis päevitada või midagi. Ja ma ei tea, ma lähenki vaatan siis. Põhimõtteliselt kui ma viitsin, siis ma käin seal mäe tipus ka ära. Et sinna on oma jagu teed ja ma ei tea, kuidas sinna täpselt saab, aga